أكمل حديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان، الجواب إيمانا واحتسابا، غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه. Завершая хадис, посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: тому, кто будет поститься в месяц Рамадан, ответ с верой и надеждой на награду будут прощены все предшествующие ему грехи.